Mart Jäljand , 20. kiire ujumine ka hommikul ja 7. finaali , et kuidas kommenteerid ujumist , kas kõik õnnestus ? Võib-olla tehniliselt ei olnud 100%, aga kõige tähtsam oli praegu ujuda ennast finaali ja loodetavasti need vead saab homseks õhtuks korda . Rinnuli skrooli läks vist pööre pikaks , et ei sattunud see tõmme hästi , et läks sinna kautsi midagi ? jaa , seda on niimoodi kohe vahetult pärast starti endal võib-olla raske isegi näha kõiki neid vigu , et tuleb kindlasti video pealt üle vaadata ja konsulteerida treeneriga sellest . Kas , kuidas homsed ujumised , et mis plaanis on , et ujud kõik , mis oli enne plaanis või jätad ära midagi ? Noh , jällegi tuleb treeneriga läbi rääkida , aga ma arvan , et 50 delfiini jääb ära , teeme meestega 4x50 vabalt teate veel , kus kindlasti tahame USA finaali edasi , nagu kombineeritud teates . Ei saa olema kerge ülesanne , aga ära me selle teeme ja õhtul siis loodetavasti juba 2 finaali , nii seda kompleksi kui ka meeste teade . Su enda rekord ja Eesti rekord ja eelmise medali aeg on sekundi kaugusel , et kuidas oma jõuvarusid hindad , et on see tehtav ? No ma arvan , et eelmine aasta ka finaalis 52.9 oli väga hästi ujutud , aga isegi siis juba tundsin , et ei varu see aasta . Võib-olla kõik ei ole täpselt nii , nagu tahaksin , aga alati peab ründama oma isiklikke ja paremaid aegu , et see kindlasti on peas , aga niivõrd-kuivõrd finaalis tegelikult aegade peale ei mõtle üldse , et seal on rohkem kohtade peale võitlemine juba . Aga vaim on korras ja viha on olemas , et seda vajalikku kohta , mida sa tahad võtta , lähed homme võtma ? ei kindlasti , et tahtmine on suur . loodetavasti kajastub ka kohas . Vaim tahab , kas keha jaksab ? no peab jaksama . aitäh , Martti !